Kenapa hidung lu sempel dari sini, Ki? Wan, gua lagi mimisan aja dari sore nih kagak berhenti. Berantem kali lu sama bini lu, takut lenjing. Kata gua keluar darah aja yang dari hidung. Nah, itu lu namanya panas dalam, Ki. Udah lu diem-diem sini, gue cariin obatnya yang ampuh. Bener gak nih? Iya, pokoknya ampuh dah. Awas lu bohongin gua. Oke, lu diem-diem sini ya. Ya. Jangan kemana-mana. Iya, lu jangan lama-lama ah. Gua tabunan awas mati. Ah, gila, Abdi kemana tau? Lama banget ya, ah. Udah gak enak banget begini. Dah layu amat tuh sakit begitu aja. Nih, gua bawain obat yang ampuh. Kok daun ginian duh? Ini mah daun katuk. Emang gua lagi netein? Bukan begitu, Ki. Tadi gua udah nyampe apotek. Pas gua mau ngerokok duitnya kagak. Oh, gua balik lagi. Bilang aja lu nggak punya duit. Lu tahu? Ini duitnya. Nih, tuh, cukup kali ya, segitu ya. Nah, parkirnya mana? Ampun, udah ah. Gua parkir doang. Nah, Tuh, habis tuh, udah. nah ini baru lancar urusan. Yaudah lu diem-diem sini. Ya, udah cepetan cari duit. Ya. Ya, Jangan kemana-mana. jangan lama-lama ah, ilah. Iya, ntar. Apa sih apa lagi nih? Bini gua. Apa sih, Mah? Busut deh. Baru semalam aja beli. Yaudah, ya, ntar aja beli. Lagi kemana ya? Nah, yang ada aja gua kali. Ah, lama banget lagi Abdu dah. Gua tinggal pulang juga lama-lama dah. Ah. Nggak tahu. Aduh, Lu kemana aja sih lama banget? Jalanan macet, Ki. Mana obat gua? Udah, nggak usah pakai obat-obatan. Di jalanan gue keingetan apa kata uak gua. Kalau orang sakit panas dalam, nih obatnya. Daun saga. Nah, daun saga. Ini dimakan apa diminum? Udah, tenang-tenang aja, gue yang ngatur. Aduh. Nah, begitu tuh Mas, begadang. Ya, jaga kampung, tapi inget, jangan nyolong ya. Monggo Mas. Tidak, merat. Itu kayak yang punya musang ya? Iya kali. Lama amat lu udah apa buruan? Udah diem-diem lu ah. Nih, jadi. Nah, obat ampuh dari tanah Betawi. Diminum ini. Telan. Dan pakai dirasain. Mantap kan? Kalau gini caranya, Mak. Malam ini libur dulu dah. Ya dah. Gua mau pulang dulu, gua mau istirahat ya. Ya dah, gue juga deh. Daripada lu badan lu pada sakit begini. Jangan perabotan gue ini gara-gara obat lu. Ya, Ki, ya. Balik ya. Ya. Kenapa gue lupa nih, mahal gue beli nih. Bawa. Heh! Duit gua mana? Duit lu udah gue beli token. Listrik gue nyanyi aja. Nah, ya. Mulai. Kamera siap ya semua ya. Lampu. Oke, siap. Berhentinya di mana, Ki? Sini. Berhenti-berhentinya. Di sini ya. Lah, apa Ki hidung lu sumpel dari sini? Wan, gua dari sore mimisan kagak berhenti. Berantem kali lu sama bini lu, takut pakai halu. Gua tawa. Kedengeran. Bini lu takut lenjing. Orang kata gua keluar darah aja yang dari hidung. Wah, ini berarti nih mimisan ya. Mimisan atau apa namanya? Ah, panas dalam kali gue ini. Aduh.